Morena o re ke nna tsogo le bophelo bana besho o re ya dumelang go nna a ka seke a hwa moopedi o re ke kgolokgotha ke kgedismane ke rapa sa metlhare o re mo ke neng ke bonetse ntlhomolang pelo ruri le re ke bona mang a wetse fase ka dilo a qeta ke mefeello le re ke pheko ya dibetša rena montšara melato ya fodišang batho o re jeso morata fita a konkgaogeletlhe o re yalo ke moopedi wa Sione. Ge a rialo go a kwala lentšu le tšwa legodimong le re ke le neile letago mme ke sa tlo boela ke le nea letago. Ge a rialo mantšu awe lešaba ka moka leo le beo le eme fao la dumela la re eng go jwalo letšatši la lekgono letago le taba gona pele ga morena jwale ka ge a tshepišitše o rialo ke morena. Gore matšatši a ka potlaka wa modiadiane a fetang kunne se ke bego ke se kgolofetše o re aleletša bophelo ba ka bo ka moya fela mahlo a ka se hlwe a bona tše dibotse e tlhola mompona bjale le ka se hlwe le mpona o tla re o sa mpona wa kwetša ke segona bo ka leru la širuga ya ba gona go ela ruri mo ya bakgong ga a sa boa ga a sa boela lapeng modilo wa gagwe ga a sa mo tseba o rialo ke morena o rialo ke Jehova O re yalo ke morena wa matšhaba o re mošito wa monna o tiišwa ke nna ke le morena ge ke kgathwa ke tsela tša gagwe o re le ga a ka wa a ka se ke a patlamela ruri gobane letsogo le le phelago la morena le tla dula le le go yena o re ya itshepela morena le botshepei ba gage o tla dula ka kgotso le garatšheo tša mefuta o re betang pelo ba morena le mošiele sebaka gobane o tla tseba go fetola o re yalo moopedi wa morena. Josefa a hlapantsha bana ba Israele a re ruri mohlang ho modimo tla lietela le tle le nke masapo a ka nageng ya Egepeta le a ise Jerusalema ha laelwa barutuwa ba Johane gore ba nke setopo ba yo se boloka. Jaba o re leihlo la ya mponang ha le sa tla mpona mahlo a hae a tla mpatla empa ke taba ke le siko maru a kgalane a iketse go jwalo go ba ilong go ya theogela nolong ya bafu mme ga bana go khutla teng o rialo morena. Jehova motsamaisi ngwana hao ya sepelang ke phaila ke tsietsi tseleng mo ke sepelang o modimo wena Jehova Ramasedi o ntate ke go tshepile le ke fela pele ke ntse ke kgwetla mangwele go se fele pele gobane ke hlekile ko wena Jehova Ramasedi o ntate ke go tshepile go rialo moopedi wa difela. Morena o re ke nna tsogo le bophelo wa bana besho ya dumelang go nna a ka seke a hwa lentšu la morena le re yo fenyago go tloa pešapa morena wa matšhaba o re ina lae o tlo le tlotša pele ga tate le tlo le paka pele ga tate le pele ga barongwa go bolela morereši ya swereng dikgonyo tša tafita yo re o ga tswalela go sebele a bulago yo re o ga bula go sebele a tswalelago o re jalo ke morena wa matšhaba. Leihlo la mompona jwale le ka se hlwe le mpona le tlo re le sa tlo mpona la hwetša ke širogile boka leru la širuga moya bakgong a ka se hlwe a boa madulo a gagwe ga a sa mo tseba legae la ka ga le go mo faseng na nka le nyaka kua Jesu a ileng ke hlologetše go fihla gona
go ba le Jesu yo ke tla mmonago o rialo ke morena. Go bolela ena mokgethwa morereši yena ya tšerego sekgonyo sa Dafita ye re go ge a tswaletše gwa sebele ya tlo go bula gomme ge a butše ga gona ya tlo go tswalela. Morereši o re tshwara o tiiše seo nago le sona gore mphapatlhogo wa gago wa bophelo o se tlo tšewa wa mogwa ke ye mongwe gore tseba e le yena morereši gore leina la gago ke tlo lengwala ka gare ga puku e le go puku ya bophelo yeo e tšwago legodimong go Jerusalema e moswa, Jerusalema yeo e le go legodimong gore yalo ke morena mme ke morena wa mašaba. Mopedi o re ke kgolkgotha ke kgelismane o re ke rapa sa metlhare bona bešo o re mo ke ne ke bonetse ntho molampele ruri le re ke bona mang a wetse fatshe ka dilo a tota ke mefelo ke pheko ya re bitša rena moitara melato ya fodišang batho gore Jesu mratafita a konkgaogele o re yalo mopedi wa seo ka kwa lentšu le tswa legodimong le re ngwala go tloga bjale gore ba lehlonolo ke bahu ba kgwelang moreneng moya wa mokgethwa wana wa tlatsa wa re ga ba ye go khutša ditapišego tša bona o Jehova Modimo wa Iseraele o robile leeto la ka o nkgaoganye le baratwa ba ka bjale ke tadima go wena ke tla go wena ke re ntlhakodiše hle Jehova ntšare o ntshware ka diatla ge ke tshela noka e ntsho sepela le nna o mpadimege o mongwe wa ka ke go tshepile gobane o sešhireletšo sa ka gobane wena morena o letlotlo la ka ruri le nkgapile pelo lefaseng le letlelela ke seka meogo ge ke ntse ke le gopola o Jehova morena wa ka o ntate ke go tshepile nka tloga ke tshela noka e ntsho wena Jehova wa makgotla ntshware ka letsogo la gago gomme o ntlheke o wena Jehova o wena Modimo wa ka ntate wa ka ke go tshepile dinokeng tša kua Pabele ke mo re be gore lla re gopola Sione diletšo tša rena re di fegile mego kareng ya gona ge re le ntshe bathopi ba rena ba re lopa ba re ropele ba re thaba le re kgaele koša ya Sione morena o re ke nna tsogo le bophelo bana bešo ya dumelang go nna a ka seke a fa o rialo morena wa mašaba jale wena ngwalešo gadi ya ke tla tsoga go amogele thabo ya ba o ba ratang ka legule sehlogo gomme wena o seke wa lla wa fegelela teng o dumele o amogele ke moeti ke le tseleng ke feta ke tsamaya tsela e le thata ke lebile gae jo thabo e tla ba kakang ge ke bona yena morena e le yena ntlhapisang e le letlotlo letšabelo sa ka ke lebile gae o rialo morena o rialo Sebauta gore dinokeng tša kwa Babele mo re be gore dutse re gopola Sione ge le diletšo tša rena re be re di fegile megokareng ya gona re le gona bathupi ba rena ba re lopa ba re opele batlaiši ba rena ba re tlhabang sefela sa morena ra re jo re ka tlhabegwang sefela sa morena nageng lešile he Jerusalema ge nka go lebala gona lebalwe letsogo la ka le letona gona leleme la ka ga le kgomare le magalagapa ge nka se gopola wena motse wa Jerusalema wa motswa Jerusalema wa motswa go rialo ke morena mme ke morena wa mašaba
lefase ke la morena le makokokoko a lona lefase lotlhe le baagi ba lona yena mothei wa lona godimo ga mawatle mothei wa lona godimo ga dinoka thabeng ya morena go tlo namela mang ke mang a tlo go ema felo mo go kgethwa ke wa diatla tše di sena go bosodi wa pelo tshekegi wa pelo e dumelago e fela a senago maaka o rialo morena morena ke seetša sa ka le go phologa ga ka na nka boifa mang morena ke yena sebo sa bophelo bjaka ke sa tlo tšhaba mang ke tshepile wena morena ka gobane ke na le modisa ke tlabe ke hlokang ke a itshepa jehova modimo ya phelago ke tshepa modisa ya disang ka leswa ke yena a tlantisago ka mogau wa gagwe ke na le modisa ke tlabe ke hlokago ka gobane morena ke modisi wa ka nka se tlhoke selo o nkutamiša mafulong a matalana o nkiša metsing a makhutšo o lapološa moya wa ka o nkiša mmileng wa go loka ke ka baka la leina la gagwe mo ke rego le ga nka sepela molapong wa moriti wa lehu nka se boife selo gobane morena o na le nna o rialo ke morena Motswana wetsho e tsamaya jalo tirelo ya phitlho e le saleng e tshwarelwa kwano go simolla ka nako ya botlhano mo mosong dikoloi tsa baswi tse di pegang baswi di emeletse ka bone go baisa jalo ko motseng wa bone wa bofelo o e leng ko mabitleng a garanta gone mo molepolole Motswana wetsho gakologelwa gore baswi ba ba 45 mme mo molepole go a go bolokwa kana go a go fitlhwa jalo ba le 44 fa yo mongwe a setsa emeledisitswe go igwa go bolokwa kwa ga bone kwa tsalwang teng kwa motseng wa Thamaga mme re go itsise gore tiro ga e helele ga Motswana wetsho re tla be re ntse re ga sa ka tlhamalalo go fitlhela kwa motsubong tota go fitlhela tiro yotlhe ya go boloka kana ya go fitlha e wela mme ke go gakolola gore mafoko a kgomotso a nantse a buiwa ke di bui ka go farologana sengwe se motshwarela tautona a se buileng ke gore mo nakong e thata e Batswana ba tshwantse gore ba kopane ka thapelo ba kopane ka ba rapedisa Botswana ba bone ba kopane ba gole ba kitlane go heta jaaka ntse ba kitlanye ka le ka mabaka a gore ga tiragalo e nna yana e reela gore jaanong batho ba gomotsanye e reela gore Batswana ba tumele ba ballang ba ba gomotse ka mahoko a kgomotso ka mahoko a kagiso a ba gatella jalo gore mo nakong ya gompieno e thata e mafoko a kgomotso mafoko a kagiso ke ona a e leng gore a botlhokwa thata mo lehatsheng ka kakaretso
bogolo jang segolo jang bathong bone ba balelang mme ke go gakolola gape gore baeng ba ne ba tshorogile tota go tswa Aforika Borwa go tswa mono Botswana boididi ba batho bone ba yaka ba bona ba bothologa ha bangwe ba ya mabitleng bangwe ba salaha mme ke go itsise gore morago ga thulaganyo ya phitlho morago ga thulaganyo ya go boloka batho jalo go tla bo go dirwa yone ngwao ya Setswana ya go latola ko malapeng ba sika a maswi kana ba malapa baswi ba tla bo ba boela gape ko malapeng a bone ba go latola jaaka ile tlwaelo jaaka ile Setswana sa mo Botswana sa go latola mme ke go itsise jalo gore Motswana wetsho ga ile gore ke gone o tshubang segwana sa gago sa ditshwantsho re ntse re le mo tirelong tota ya phitlho ya batho ba ba neng ba tlhokagala ba le 45 ba ba neng ba tlhokagala tota kwa lefatshe la Aforika Borwa fa ba ne ba le mo mosepeleng ba ya kerekeng jalo ya bone ya St. Agnes ZCC mme lefatshe la Aforika Borwa le ntse le eme tota la Botswana nokeng mafatshe o mabedi ba ntse ba kopana tota ga e sa le tiragalo e diragala ba ntse ba kopana mo ditirong tsotlhe mo mererong yotlhe ke ka moo gompieno o bona le ena mookamedi wa lephata la botsogo tota kwa kgaolong ya Limpopo Dr. Phophi Ramathuba a tsile jalo le lekoko la gagwe e le mme tota yo ntseng a galalediwa ka nako tsotlhe a ratwa ke Batswana a galalediwa go bo a na file baswi ba mo Botswana seriti go bo a na netefatsa gore tse tsotlhe di tsamaya ka tolamo a bo a netefatsa le ofisi ya gagwe kana le lekoko la gagwe gore ngwana yo halotseng o bona kalafi kwa Aforika Borwa mme ke go gakolola gore mo mantsweng gape kana mo mahokong a ga Motshwarela Tautona o na supa gore ngwana yo halotseng Batswana ba netehatsa gore wa tlamelwa mahoko a mangwe gape a Motshwarela Tautona a buileng ke gone gore jaanong puso e tlhamile tota le tlole la motlamedi morago ga tiragalo e puso ya bona go tshwanelwa gore e tlhamele letlole tota la motlamedi le leng gore ka lone go tla bo go thusiwa malapa a wetsa mo nakong e tlang go sa reye gore se tshwanetse re se diragale but e le go nna pudima tseba hela gore ga go ka nna le sebetso sepehela letlole le le thuse malapa a tla beng a wetse ke seru jaaka re bona puso e ne a tsa boikarabelo tota ba dintshotse tota go simolola ko le dirageletseng teng puso e na ya makadinao ya emanokeng ba ba tlhokafaletswe ba dirisa didikadike di heta tharo didikadike tsa madi tota go netefatsa gore batho ba bolokwa kana ba tsamaisiwa sentle ka seriti ba rekelwa jalo dikesi ya kantso di bile ba thusiwa ka tse tsotlhe hela tse nne di tlhoka madi mme Motswana wetsho ke go gakolola gape gore tiro e ga e helega tirelo e ka tswa e fedile mme tiro ga e helega tota ba swile le kokolotlhe le ntse le ha ba emeletse phuthego yotlhe ntseng le ga go balelwa le ena Motshwarela Tautona Reslam Batsogane le mohumagadi a gagwe ba emeletse tota go ile ko mabitleng gone kwa e leng gore batho ba batla bo ba robadiwa jaana masika a bona a le gone ko ba emeletse le bone ba ya kwa go ba itlhobogela Motswana wetsho tla ke go gakolola gape gore re mo tirelong ya phitlho tota ya batho ba ba 45 ba ba neng ba tlhokagala mme ke go itsise gore mo bathong ba ba tlhokagetseng yo monnye tota ke mosetsana wa dingwaga tse di 12 fa yo mogolo mo go bone e le mme wa dingwaga tse di 72 mme gape ke go gakolola gore mo bathong ba ba tlhokafetseng ba go tlhokafetse bomme ba le 33 gabe ga tlhokagala le borre tota kana bontate ba le 13 mme gakologelwa gore batho ba ne ba tlhokagala ka kgwedi ya Mopitlwe e le malatsi tota a le 22 go ne go le la bone tota go tsoga go le papolo ya morena batho ba ne ba le mo mosepeleng ba ya kerekeng jalo kana ba ya malatsing a Paseka kwa ba nnang ba ketekela teng kwa Moria ka ne le maloko jalo a kereke ya St. Agnes ZCC mme Motswana wetsho ke go gakolola gore mabaka a gore
yo mongwe a ba boloka kwa Thamaga ke gone gore o boloka kwa ga bone mme se gore o na sa tsene ka gore o na sa tsene ZCC e le ka lebaka la gore le ene go ne go na le kereke ya gagwe ya e tsenang ke ka jalo ba ne puso e neng ya dumalana le balapa la gagwe gore kana balapa la gagwe ba kopa jalo gore ba mmolokele kwa ga bone kwa Thamaga mme ke go gakolela gape gore mahoko a kgomotso jaaka nantse a tswa jalo tona wa lephata la ofisi ya ga Tautona Reka Bomorwaeng o na supa jalo gore o eletsa tota gore mo seemong se ntse ana Batswana ba tshwaragane go heta nako tsotlhe tse ba ntseng ba tshwaraganye ka yone a ba kgolela gore ba ntse ba tshwaraganye tota ka nako e otlhe ba ntse ba tshedisa ba ba tlhokafaletsweng mme a re se o eletsa gore se tswelele pele ga dinaga mongwe a welwa ke seru ha lefatshe le welwa ke seru Batswana ba tshwantse gore ba eme ka dinao tota ba netehatse gore ba gomotsanya mme ebile ba supa jalo dibui di supa jalo gore thapelo ke yone hela e leng gore e ka kitlanya Batswana ke yone hela e leng gore e ka bopaganya Batswana go ya pele mme ke go itsise gore kgaitsadi ake o nthatile boti o ka ko mabitleng jalo le tla re ga re ntse re tsweletse ga re tlolela ka ko mabitleng kana re go isa jalo ko mabitleng gone o tla botse wa jalo ke kgaitsadi ake o nthatile boti ene o e leng gore jaanong o tla go tsamaisa mo thulaganyong yotlhe e dirwang jalo kwa mabitleng mme ke go gakolela gore morago ga phitlho kana morago ga batho ba sena go bolokwa go tla bo go iwa jalo ko malapeng a bone tota ba go latola jaaka e le ngwao Motswana wetsho ke lebogela thetso ya gago nna ke bidiwa ke Ikantse Khumalo sala sentle go ntsalo KKS indeed re gone ga mo mabiteng a garanta mo motseng wa Molepolole gone ga eleng gore mo tsatsi la gompieno jaaka o bona mo ditshwantshong tsa gago bone ba e leng gore ke bone ba ba rathegetseng e le bone ba ba neng ba ile ko kerekeng e le a St. Agnes ko lehatsheng la Aforika Borwa ko Moria ba ile go keteka malatsi a Paseka ba ka bomadimabe ba ne ba latlhegelwa ke matshelo a bone teng ko Limpopo jaaka ba pagame bese e ne ya wela mo borogong jono jwa ko lehatsheng la Aforika Borwa mme go tlhalosa jalo gore mo palong ya batho ba e leng gore ba setse ba re latlhegetse tota go tlhalosa gore ba le 32 e ne e le batho ba bomme mme ba le 13 e le borre mme mo go bone ga mo palong ene o na a le mogolwane tota mo go bone e ne e le mme o dingwaga di le 70 le bohera bobedi 78 years old mme a le monnye mo go bone e le wa mme le ene tota a le dingwaga di le 18 years e le mongwe ba neng ba latlhegwa teng ko lehatsheng lone le ene la Aforika Borwa ko kotsing ene e diragaletseng bone ba dumedi ba kereke ya St. Agnes ga mmogo le bakgweetsi o tla itse gore mo go one bese yone go ne ga nna go na le mosetsanyana dingwaga di le bohera bobedi 8 yo ka bolesego a na a se ka tlhokagala mme a seng ba mo botshelong mme go tlhalosa gore o sampo wa se dilega tota e le a miracle kgotsa e le dimakatso se di diragatseng mme o tla itse gore ga re leng teng gone ga mo mabitleng a na mo motseng one wa Molepolole ke mabitla a le 44 masome a mane le bone mme le bitla le lengwe la 45 o la masome a mane le botlhano lone le ko motseng o le wa Thamaga go e leng gore mokgweetsi yona a le ena a kgweetsang yone bese yone wa go bologa kwa ga bona ko motseng o le wa Thamaga mme ba bangwe ba le ke o na a kgweetsa bone ba dumedi ba kereke ya St. Agnes bone ka bo masome mane le bone ba tsile go bolokwa gonega mo motseng ono wa Molepolole mme o tla itse gore go simologa mo mosong ka nako ya botlhano
boididi matshwititshwiti a banni ba motse wa Molepolole ba mametse mabapi gapo le setšhaba ka kakaretso le balalediwa ba ne ba goroga gone mo motseng wa Molepolole gore ba tle go buledisa bone ba ba latlhegetsweng ke matshelo jaaka re tlhalosa e le one mabitla e leng gore gone ke moraga ka gonega ke gone ga e le gore tiro la phitlho e taba itswa bokhutlhong e garola kgonega mo tsatsing la gompieno mme go tlhalosa gore puso e dirisa madi go leka go thusa one malapa a amegileng go tlhalosa ka madi a heta over 3 million pula a na thusa mo ditirelong tsotlhe go simolola ka nako ya ga kotsi e diragala go itlhela gompieno e le madi a na thusa bone ba ba latlhegetsweng puso e tlhalosa gore e tsere boikarabelo e lebile bokete ja se se diragaletseng one malapa ao kgotsa bone bao badumedi ba ba neng ba le mo tseleng tota go ya go baka go rodisa morena wa bone kwa lefatsheng la Aforika Borwa mme ka go tlhoka lesego ba nna mo yone kotsi e diragetseng teng ko Matlakala Bridge ko motseng wa Limpopo mme nne re mo tsetseng la gompieno ne ra bona gape e le gore ene ngaka Dr. Phori Ramathuba yone a eteletse pele a tshwere tiro ka botswapelo sa le kotsi e diragala a ne a le ena a le gone ga a tlhalosa gore o ba dirile ka gotlhe mo bona ba ka go kgona tiro e ne le masisi gape e le thata segolo jang go leka go netegatsa go to identify bone ba latlhegetsweng ke botshelo mo kotsing ka gore e ne rile moraga kotsi yone botlhe ba ga tuka molelo o ne a dira gore go nne thata gore go lemogwe bongwe ka bongwe ja bone ba ba neng ba le mo beseng yone mme ba le baratana mo go bone ba na ba lemoga nkare gongwe mo thofo go na le ba bangwe ka gone go tsaya gore yone tiro ya go leka go netegatsa go tlhotlhomisa gore batho bao ke ba mang go ne go tlhalosa gore e tla tsaya lobaka le letelele gore go diragala jalo mme e le ditiro re bona gore Dr. Phori Ramathuba le ba lefatshe la Aforika Borwa ba itshwaragantse le ba lefatshe la Botswana mapodisi gotlhe le ba botsogo ba ne ba netegatsa gore go diragale gore mo tsatsi la gompieno roughly morago ga beke di ka tshwara thano re bona e le gore tiro eo jaanong e tla bokhutlhong ka tsela e ntseng jaana ka re iphitlhela re le mo mabiteng a Molepolole go tla go boloka bone ba e leng gore re latlhegetswe mo one kotsi yone mme sengwe se ke swantse gore ke se tlhalosa o tla itse gape gore le ga ba ntse ba tlhokaetsana mo beseng yone ya mo kotsing ya bese yone e ne ya kwa lefatsheng la Aforika Borwa ka bomadimabe ga go nna lesego gore setšhaba le bao ba malwapa le ditsala ba kgonne go bona ditopo jaaka e tsamaiso mono gae gore batho ba laela mongwe ka bone ka go bona setopo mo mosong ba mo laela mme ka go lebile botsogo le seemo se re le mo go sone gompieno mme ga go a nna jalo mme mo tsatsi la maabane ne ra bona puso e letelela gore bone mebele o di-case di ye ko dijareteng tsa malapa ao ka bongwe ja bone gore setšhaba le malwape ba ba gaufi ba kgone go ba buledisa go sa gonne go tshwara segopotso ba le nosi go leka go netegatsa gore yone ba ntshe kutlo botlhoko e tletseng mo dipelong tsa bone mme re tsweletse gape re bona baruti bo mo lefatsheng la Botswana ba ka tshwaragana ya bone le ba kereke yone ya St. Agnes ya ZCC ba ne ba tlhalosa ba gomotsa ba tsileng kwano mme ebileng gare ga bone mothusa tautona gape yo mo nakong ya gompieno e le mo tshwarela tautona Re Slamba Tsogwane a na le gore gareng ga bone a bua le bone a tlhalosa gore puso e dirile mo ka go kgonang go leka go gomotsa le go thusa bone ba ba neng ba latlhegetsweng mme mo nakong ya gompieno ke dikoloi di setse di emeletse ko lebaleng la motshameko la Molepolole mo nako ya gompieno mme e nngwe e le gore ko motseng ono wa Thamaga tota le bone ba emetse go amogela ngwana a bone e le gore ke ene mokgweetsi wa yone bese e neng e rwele bone ba phuthegi ba kereke ya St. Agnes ba neng ba ya ko lefatshe la Aforika Borwa ko e leng gore ene a le mongwe fela ene mokgweetsi wa yone bese ene wa go bolokwa kwa ga bone ko Thamaga ga ba bangwe botlhe ba bolokwa mone mo motseng one wa Molepolole le ditiragalo tse le gore mo tsatsi la gompieno go simolola mosong wa gompieno go fitlhela gompieno ana lefatshe la Botswana ka tshwaragano ba netegatsa gore ba buledisa ka mowa o le mongwe jaaka ba tshwaragane ba lebile bokete jwa yone tiro lefatshe la Botswana le iphitlhelang e le mo gone le ditiro tse di tshwarang
tse di tshwarela mo tsatsing la gompieno mme itse hela gore mme tirelo kgolo ya tsatsi la gompieno e ne e tshwaretswe mo motseng wa Molepolo kwa lebaleng go la motshameko mme ga go tla go go hiteng badumedi botlhe ba kereke St. Agnes ba le 40 le bone 44 bone ba tlo boro gone mo Molepolole mo mabitleng a mo Molepolole mme yo le gore ke mokgweetsi ene o ta ba boloka ko motseng wa bona kwa Thamaga mme e le ditirelo tse tsa di bona di diragala mo tsatsi la gompieno ma kere mo nako ya gompieno gongwe ka gore ba setse ba emeletse ko lebaleng la metshameko la Molepolole ba taka kwano ma kere gongwe re kgwesetswe gone ga go se gonene mme e tla re mo nako e sa hediseng pelo re be re tswedisa thulaganyo ya rona ya kgaso ka tlhamalalo mono mo motseng wa Molepolo mo mabitleng a garanta jaaka re emetse gore bone dikoloi tse di tshwereng direpa bone baphuthegi ba ba latetse ka matshelo mo kotsing ya koloi ba bo ba goroga go nega gore tirelo ya phito e tle bokhutlo mo ta itse gore mele ga go ntse jalo go setse go rulagantse gore go hitwa ka tsela ntseng jang mme e le gore go setšhaba ga sa letlelelo gore se tla kwana ka dipalo tse dintsi mme ke ba malwa ba palo e rileng e kgethileng e le gore ke bone fela ba tabong ba takwane ka dibese go etsa mosuke le gore tirelo e tla e tsamaye ka bonolo le ka tsamaiso ga le sengwe se lebega se ntse sente ba sesole sa Botswana mapodisi botlhe ba ba amegang ba botsogo ba eme sente gore tirelo e wele ka tsela e thomameng e tsamayang sente mme re sa lebale gore gape ne re le mosong wa gompieno re be re utlwa molaetsa go tswang ko ba kerekeng ya St. Agnes ba ZCC go tswa mo go moruti Hilton Rampedi yona ta molaetsa o ne o tswa ko go moruti wa bone o mogolo go tswa ko haselelwana la Africa Borwa ma ke re mo nako ya gompieno jaaka re eme gone ga re emetse gore direpa di goroge mabitleng a garanta mo Molepolole re tseye boikhutso re ta ba re kopana gape mo nako e sa hediseng pelo.
wetso re ba re kopana gape jaaka re tlhalositse gore tsone dikolo tse di tlang di gorosa bone di re patsa tsa bone ba neng ba amile ke kotsi yone ba tlhokagetse ka ntata ya kotsi ya ko Mamatlakala ko Limpopo di setse di goroga mo mabitleng a Garanta gone mo mabitleng a mo motseng wa Molepolole, mme di goroga jaana o itse gore di goroga di le 44 masome a mane le bone, mme e le nngwe fela koloi yone e setse emeletse e lebile teng ko motseng ole wa Thamaga ko e leng gore go teng ko Thamaga go ya go bolokwa teng e leng mokgweetsi wa yone bese e ka go tlhoka lesego e ne amega mo go yone kotsi yone, mme e le dikolo di tla ka matsetseleko ka iketlo di eteletswe pele e le kgang ya bosisi le go sisimoga se se ka tsweng se diregeletse bone bao ba le mona kwa gompieno re iphitlhela e le gore mo tsatsi la gompieno ba tabo ba bolokwa gone ga re leng teng gone ga, mme re sologetse mo bone ba malapa ditsala le masika le bangwe ba golwane ba puso go tla go nna teng gone ga jaaka tirelo ya tsatsi la gompieno ya phitlho e tabe e tla go wediwa gone fa, mme jaaka re go tsatsa go tlhaloswa e le ba kereki kgotsa maloko a kereki ya St. Agnes ya ZCC e tlholwang kwa tsa Aforika Borwa ko Moria jaanong e le bone ba le 44 ba ba neng ba tlhokagalang thata ya kutsa ya bese ba tlambeng ba bolokwa gone ga mo nakong ya gompieno, mme kwano sengwe le sengwe se eme sente go baakantswe ga ba tla bolokwang teng, mme one mabitla a leng gone ga a tshwaile go semola ka nomoro ya bongwe go ema ka nomoro ya bo 44 ga mmogo le tsone dikesi tsone tse tabeng tse re leng bone baswi le tsone di tshwaile gore mongwe le mongwe a tsene ga a tshwanetseng teng go le ba masika ba ba itse gore ba masika bana ba bone ba robaditswe ga kae e le yone tsamaiso e dilweng ka kwano re le hatsela botswana le iphitlhela e le mo tsatsi la gompieno le boloka batho ka palo e bokete e ntsi ya batho ba le 45 ka nako e le nngwe sengwe se le gore ga se ke se ko se diragale mo ditsong le mo lehatsheng lena la Botswana, mme e le sengwe se se leng gore se utlwisitse ba le bantsi tota botlhoko mo re boneng le batho ba mahatshe a sele ba ne ba romela melaetsa ya kgomotso ba kgomotsa ba lehatshe la Botswana ba gomotsa bone ba ba latlhegetsweng ke botshelo, mme botlhe ba ba tshwanetseng go tla go thusa ka yone tirelo ya tsatsi la gompieno ba setse ba ipaakantse go tla go heleletsa se se phaketsweng se dirwa, mme o tla itse gore ko lengwe le nngwe e rweleng bone ba tlhokagetseng mo kotsing e ya bese e tla ba eteletse pele ke moruti mo le mongwe o itse gore o tshwanetse gore a ba le kae jang a dira eng ka sone se ba ka sone seo, mme e le tiro e re sologetseng gore gongwe e tla tsaya nako go goroga ga dikoloi tsotlhe gone ga di le 44 godimo ga mo go bo go ka goloswa tsone di repatse ka matsetseleko le masisi le tlotlo gone fa re leng teng gone mo motseng wa Molepolole, mme re tla bona gore tirelo yotlhe e tla tsamaya ka tsela e ntseng jang, mme re sologetse gore
gore morago ga tsone go di-case tse mo ona ka gompieno re bona gore ka bongwe go simolola go golosa mantswe mme ka go dialo a re reetse moruti goroga wena mošofatša wa Jehova jale tseba ge wena ke tlo goroša go botatago o tlo išwa lebitleng la gago e le šebešebe mme matlho a gago a ka seke a bona dikotsi ka moka tše di tlo go thusa fafofa jale šidi nna ke a tseba gore sefatlhego sa ka le ka setlho le se bona lena ka moka ba ke bego ke tšama ke kwatšatša mmušo wa modimo gare ga lena ke gona ke le hlatsela le kgono ge ke re ge motho a timela ga se molato wa ka ruri ke a le botša ya ntumelago o na le bophelo jo bo sa felego goroga wena mošofatša wa morena goroga mpulele dikgoro tša toko ke tsene wena moleta dikgoro tša Iseraele goroga wena mošofatša wa Jehova jale tseba ge wena o tlo gorošwa go botatago o tlo išwa lebitleng la gago e le šebešebe mme matlho a gago a ka seke a bona dikotsi ka moka tše ke tlong go di tisafala morena o re ya fenyago ke tlo mo apesa diaparo tše ditšhweu mme leina la gagwe a ka seke a le phumula bukeng ya bophelo gomme o tlo le bolela pele ga tate le pele ga barongwa ba gagwe ka gobane wena o hlabane thabano ye botse o feditše go šiana mme tumelo o e swere mpafatlho wa gore go lokile o šetse o beilwe pele ga gago ke o tlong go newa ke morena moahlodi wa gago ka lona letšatši lewe a se ena fela o tlo nea a ne le bohle ba ba ratilego go bonagala pele ga sedilo sa morena o rialo ke Jehova moya wa ka o a fela matšatši a ka a tima se se ntšhaletšego ke lebitla ba ka be ba le sa gonkwera gore mahlo a ka a sehlwe a bona tša gonkga lefela mahlo a ka a fifala ka masetla pelo ditho tša ka tšohle di swana le moriti a ka matšatši a fetilwe ke senyagetše ke lehutšo lona lehutšo la pelo ya ka a ke lelalela kua dithabeng tlhakodišo ya ka e tlo tšwa kae tlhakodišo ya ka e tlo tšwa go morena go dira magodimo le lefase leoto la gago a ka seke a le lesa le thelela moleti wa gago ga o tsele yena moleta Iseraele aowa ga o tsele ga robale yena moleta Iseraele morena ke yena moleti wa gago morena ke yena moretsi wa gago o tsegolla gago le letona letšatši le mosegare le ka se go hlabele le ge le ngwedi le bošego morena o tlo go efoša bobi yohle o tlo leta moya wa gago morena a go lete matšo le mabuo le lehono morena kwa thapelo ya ka mme lentšu la ka le go fihlele ge ke go eletša senkgarole mohla ke tlaletše nthekegela tsebe ge ke go bitša o sentiegele gobane bophelo bja ka bo tloga bokamoši marapa a ka a fiša bjale ka leretha morena ke go bitša ke lefase fase mokoting mongwe wa ka kwa lentšu la ka tsebe ya gago ga enkele ruri ge ke go eletša ke letatše morena moya wa ka go le lentšu la gago moya wa ka o letetše yena mong wa ka o rialo ke morena wa mašaba morena ke modiša wa ka nka se hloke selo o nkotamiša mafulong a matala o nkiša metseng a makhutšo o lapološa moya wa ka o ntshepediša mmeleng ya go loka ka baka la leina la gagwe o re le ge nka sepela molapong wa moritši wa lehu nka se boife bobe
gobane o na le nna molomo wa gago le lepara la gagwe di kwisa pelo o nkabela dijo mana ba ka ntebeletše o ntlotša hlogo makhura senwele sa ka setetse wa go falala o re tše botse fela le kgaogelo di tlo ntatela mehla yohle ke sa phela gomme ke tlo fetša bontši jwa matšatši ke dutse ngwakong wa morena lefase ke la morena le makoko a lona lefase lohle le baagi ba lona ke yena motshei wa lona godimo ga mawatle mothegi wa lona godimo ga dinoka o re tshabeng ya morena go tlo namela mang ke mang a tlo go ema felo go kgethwa kwa diatla tše di senago bosodi wa pelo tshekegi wa pelo ya itumelago tša lefela a sa enego maaka yena yo o tlo amogela tšhegofatšo go tswa go morena o tlo ahlololela ke modimo wa gago wa go mo emela ke wa mokhuta wa bo ba go monyaka ba go tsoma sefatlhego sa gago wena modimo wa Jakobo he lena dikgoro katologang a hlamang lena mejako ya mehleng go tsene kgoši ya letago ke mang kgoši yeo ya letago ke morena wa mata morena mogale ntweng he lena dikgoro katologang a hlamang lena mejako ya mehleng go tsene kgoši ya letago ke mang yeo kgoši ya letago ke morena wa mašaba ke yena kgoši ya letago gore morena ke yena seetša sa gago ke seetša sa gago sa bophelo morena ke yena sebo sa bophelo jwa ka ke sa tlo tshoga mang mola ke khukunetšwa ke ba babi ba re ba je nama yaka ke ra bahloi ba ka le ba manaba a ka ba kgopile bawa morena nka hlolele gobane ke swere tsela ke ila bosodi ke botsile wena morena kwena o sa tlo nkisa go thuso morena nthuše ntshwarelele go tše go botse tša go loka gobane kwena morena wa mašaba o rialo ke Jehova ka kwa lentšu le tšwa legodimong le re ngwala o re ba lehlogonono ke bahu ba ba hwilego ba le moreneng go tloga jwale moya o re eye taba ya khutša ditapešogo tša bona gobane mediro ya bona e tlo ba latela morena se ka ga tsebe o nkwe gobane ke mohlaki ke mohloki le ta bophelo jwa ka gobane ke morapedi thuša mohlanka wa gago ya go botilego wena modimo wa ka mong wa ka nkgaogele gobane ke hlwa ke go bitša thabiša pelo ya molata wa gago gobane ke leleletša moya wa ka go wena mong wa ka moretleratle o nkutlwele ruri ge ke go rapela o mphafogele lentšu la ka ge le go llela morena nthuta tsela ya gago ke sepele ke go botegetše pelo ya ka o e tlamaganye le go boifa leina la gago ke khutša ka wena morena a ke tselewe ke dihlong neng le neng ntlhakodiše gobane o lokile nthekegele tsebe o ntlhakodiše ka pela hle wena mongaka nthekegele tsebe a ke nkwe o kwe lentšu la ka sethabelo sa ka a se be mo go wena wena modimo wa ka o mpoloke ka gobane taba ya ka sebo sa ka ke wena ntshepediše o nketetše ka baka la leina la gago moya wa ka ke o gafetše seatleng sa gago o ntokolotše wena morena modimo mmotegi ga wa ka wa ntahla ke swara ke wena modimo o emišitše dinao tša gago molaleng o mogolo
morena nkgaogele gobane ke tlaletswe mahlo a ka a lapile ka go ja pelo le moya wa ka le mmele wa ka gobane bophelo ke bo beile ke mahlomola le ngwaga ye e fetilego diphirelo maatla a ka a ohle ke a bja wena morena wena modimo wa neng le neng o rialo ke morena wa mashaba eleletša bophelo jwa ka bokamoya fela mahlo a ka se hlwe a bona tše di botse ihlo la mompona jwale le ka se hlwe le mpona o tlo re o sa mpona wa tlo hwetša ke se gona boka leru la širuga ya ba wela ruri moya khung ga a sa boa ga a sa boela lapeng madulo a gagwe ga a sa mo tseba o re ke nna tsogo le bophelo yo a dumelago go nna o tlo phela le ge a ka hwa gomme yo a phela go a ntumela a ka se ke a hwa go iša ka go sa felego o re ke be jwale ka tshepe ge e lela dinokana tša metse o be jwale ka moya wa ka ge o llela wena modimo moya wa ka o nyeretše modimo moya wa ka go nyeretše modimo wa go phela ke tlo fihlaneng ka bona sefatlhego sa modimo sejo sa ka ke meokgo ka mosegare le bošego ge ba hlwa ba nthela ba re o kae modimo wa gago gobane se se boelago se tlo apešwa go se bole se se hwago se tlo apešwa go se hwe mohla tše di botse ge di apešwa go se bole ge tše di hwago di apešwa go se hwe ke mo go tong go tšwelela se se boletšego ke lengwalo le rego lehu le medito ya ba phenyo he lehu le bolela la gago le kae he bodula bahu go fenya ga gago kae ge le bolela la lehu ke sebe mme maatla a sebe ke lehu mme maatla a sebe ke molao gomme yo a go leboge modimo e a re fago go fenya ka mong wa rena Jesu Kriste o rialo ke morena morena ke yena sebo sa bahlaki sebo sa mohla wa tlalelo ba ba tsebago leina la gago ba o holofetše gobane o ka seke wa ba lahla ba ba go nyakago wena morena o ba neela toko opella morena difela gobane madulo a gagwe ke madulo a lethabo dipelo tša lena di se tšhoge dumelang go tate le go nna le dumele ngwakong wa tate madulo ke a mantši ke tla ya go le lokišetša ka lefa sebaka o rialo ke morena kgotso e be le lena ka tlhompho re be re kgopela gore pele ga motho o mongwe le o mongwe pele ga lebitla a go be baruti fela go be moruti o tee pele ga motho pokisi le lengwe le lengwe ka tlhompho a re ba laetse tlhompho ba gešo baruti emang ka dihlogong tša lepokisi le lengwe le lengwe ke a leboga a re tsweleng pele legae la ka ga le go mo lefaseng na ke le nyaka kwa Jesu a ileng ke hlologetše go fihla gona go ba le Jesu le go mmona Jerusalema motse wa ba phelang bohle ba ema ngwakong o phadimang pele ge kwana ka go hlalala mahloko ohle ba lebala ke holofetše Jesu ya nkhwetšego ke yena fela yo ke mo tshepilego le ge ke hwile ke senyegile ke tseba ruri ge a nthatile o tla mphološa lehu le šišang o tla nkgoroša ngwakong o khudišang le ge ke sa phela ke phela naye mme le ge ke bitšwa ko fihla gae o rialo ke morena wa mašaba ke tseba gobane molopolodi wa ka wa phela yo tlo go šala eme godimo lerola ke yena ke tlo ba ka bona modimo le ge go senyeile letlalo la ka
dilo tše ke tla di bona ka nama yaka. Ke yena yo ke tlo go mmona Modimo e le nna ka mahlo aka, e se ka yo mongwe. O re goroga motho wešo, goroga ngwana wa Sione, goroga o ntše o tseba gobane molopolodi wa gago wa phela. O rialo ke Morena, o rialo ke Jehova. Nna ke nna tsogo le bophelo, ye a ntumelago o tlo phela a ka se hwe, gomme a phelago a ntumela a ka se hwe go ya go ile. Ke se ke tla tsamaya eto la mafelelo, pele a gago ke fihla o seke wa nteleka wena Morena. Wena lefika laka ke tšhabetše go wena, ke se ke utlwile pitso ya gago Jesu, ga o mpitsa, ga o mpona ke latlheile, wa re wa mpholosa. Ke dumetše, nthole Morena, o ntlatswe Morena, o ntlakodisise, ke be motle le nna, a ko nkapese ka matla wena ka sebele, o nthola sebe ka mehla, o nketse mohale wena Morena, o rialo ke Morena. Motho yo a belego ke mosadi matsatsi a gagwe a siama kae, mme o hotse ditapišego, wa tloga bjalo ka letšoba, a be a hlohlorege, o feta bjalo ka moriti ga tii. Se matšatši a gagwe a beilwe, palo ya dikgwedi tša gagwe go wena, o mmeetse melwane, mme a ka seke a e tshela. Mosadimologe a khutše a etse mothola mothabela letšatši la gagwe la go feta, gobane Modimo o ratile lefase ga kakang, a ba a le nea morwa gagwe ya tswetšego a noši, gore mang le mang ya mo dumetšego a seke a lahlega, a be le bophelo bjo bo sa felego, gobane mola re tla lefase ga kakang, a ba le nea morwa gagwe ya tswetšego a noši, gore mang le mang ya mo dumetšego a seke a lahlega, a be le bophelo bo sa felego. Ke a tseba gore o tla tsoga ka tsogo ya letšatši la bofelo. Yesu a re ke nna tsogo le bophelo, ye a ntumego o tla phela le ga ka gomme a ntumela a ka se be a hwa o itša sa felego. Ba go jala megogo, ba bona megolokwane, ba dingata ka bona, mpolela dikgoro tša toko, ke tsene wena moleta dikgoro tša Israele. Goroga wena mošofatša wa Jehova, wele tseba ge wena o tlo gorošwa go botatago, ga tloišwa lebitleng lago e le šebešebe, mme mahlo a gago a ka se a bona dikotsi ka moka tše ke tlo tliša fa. Wele šidi, nna ke a tseba gore sefatlhego sa ka le ka se hlwe le se bona, lena ka moka wa ke be ke tsama ke kgwatša mmušo wa Modimo gare ga lena, ke mo gona ke le hlatselago lehono, ke re motho ge a timela ga se molato wa ka, gobane ge ka le tima selo ke le boditše tšohle tše Modimo a di ratago. O rialo ke Morena, Morena wa Mašaa. Evangeli ya Johane morwa Sebedeo ga le sehlakahlakeng sa Patmos, o re ka kwa lentšu le tšwa legodimong le re ngwala, o re ya letlhonono ke mohu a hwelago gobane ge le mediro ya gagwe e tla mo latela,
Minatoko o re ba feta lefatsheng le re ka le rata jwang ge le rena re rata go tsena botleng mo Jesu Kriste a bušago o re le seke la ntiegiša gobane morena o šego fa eto laka nteseng ke ya go bona mong wa ka dumelang gore ke a sepela ke a lefaselela Jesu wa mpitša o ntukišeditše sebaka sa go dula o rialo ke morena o rialo ke Jehova ke llela kua dithabeng kodišo ya ka e tlo tšwa kae tlakodišo ya ka e tlo tšwa go morena yena morena wa magodimo le lefase ke na le modisa ka go rialo ke tlabe ke hlokang ke a ipitsa Jehova modimo yo a phelago ke tshepa modisa ya disang ka leswa ke ena tla ntsisago ka mogau wa gagwe morena ke modiši wa ka nka se hloke selo o nkutamiša mafulong a matala o nkiša metsing a makhutšo o lapološa moya wa ka o nkiša mmileng wa go loka ke ka baka leo la leina la gagwe le ge nka sepela molapong wa moriti wa lehu nka se boife selo gobane morena o dula a na le nna o rialo ke morena Dumelang, dumelang, ke a tsamaya, ke a lefaseng lela, sa o mpitsa, o ntukišetša sebaka sa go dula, le nna ga ke molata teng, ke geso ka sebele, barutiwa ba teng, ba ntebeletše, ke ba geso ke metswalle, nka ema jwang ka maswabi ga ke le pele ga lebitla ke wena kgopro ya kgaka ke se le nna ke sepele ke feletšwe ke kgolofelo go tso go nthuse ke fihle go ntate le nna bone phomo dumelang ke a tsamaya ke a lefaseng lela Jesu wa mpitsa wa ntukišetša sebaka sa go dula ke se ke tla tsamaya leeto la mafelo pele ga ke fihla o se keleka wena lefika laka ke tshepetse go wena o rialo ke morena matšatši a ka potlaka wa modiadiane a feta nkonne se ke bego ke se kholofetše o re aleletša bophelo ba ka bo ka moya fela matlho a ka se tlhwe a bona tše dibotse itlho la mompona bjale le ka se tlhwele mpona o tla rusa mpona wa hwetša ke se gona bo ka leru la široga wa bona go yala ruri Yeah.
Waso me ke go dumedise re ntse re ka ko Molepolole ka ko eleng gore re bona phitlho ya bone batho ba ileng gore go se ba kaoleng ba rona ba ileng gore ba ile ba tlhokagala mo kotsing ya tsela mo kgweding e fetileng ka malatsi a Paseka ba le 45 go tsa 45 re tsa tswa go bona tirelo ya phitlho ka ko Molepolole Sports Complex tla me re boela ka ko re bone thulaganyo e leng gore ya dira ka ko mabitleng a garanta gone mo Molepolole. O llela wena morena moya wa ka o nyoretse modimo wa go phela ke tlo fihla neng ka bona sefatlhego sa gago morena goba le leitlho la mompona bjale le ka se tlhole mpona o tla re o sa tlo mpona wa hwetša ke širogile bokaliru la širuba ya ba go yela ruri moya bakgong a ka se hlwe a boa lapeng madulo a gagwe ga mo tseba legae la ka ga le go mo faseng na nka le nyaka kae ke tla le nyaka kua Jesu a ileng ke hlologetše go fihla gona go ba le Jesu le go mmona o rialo ke morena gobane re tseba gore mokutwana wa rena wa mošaša wa mofatsheng go phušulwa re tlo ba moago wa tswa go modimo ntlo ya go siagwe ka diatla ye tlo ba ya nnileng ya kua legodimong re tseba le gore ge re sa le kutwaneng wo re fegelelwa re hlologetše go apešwa tsa kua legodimong re seke re hwetšwa re hlobotswe re hwetše re apere kuale ge re sa le mo mošašaneng wokwi re fegelelwa re imetše re rata go apolwa tša mo lefaseng gore re ye go aparwa tša kua legodimong gobane re tshepelela rumela re sa bone ke re bitsile pelo re hlologetše gagolo go huduga fa mmeleng le go goroga moreneng ke ka baka leo re phegelela go mokgatla gohle ke ka baka leo re ge re gorogile ro fihla gona legodimong o rialo ke morena wa mašwa goroga o tsene ka dikgoro goroga ka Simeone o tshepa go phologa motseng wa Sione goroga o ntse o tseba gobane molopolodi wa gago wa phela o tla mmona ka matlho a gago e se ka yo mongwe gore matšatši a ka a potlaka wa modiadiane a feta nkonne se ke bego ke se golofetše o re eletša bophelo bja ka boka fela matlho a ka se tlho a bona dibotse e tlhola mompona bjale le ka se tlhole mpona o tla re o sa mpona wa hwetša ke se gona o ka lerula široga ya ba go yela ruri moyapkong a ka se tlhwaboa ga a sa boela lapeng matlho a gagwe a sa mo tseba o re dumelang ke a tsamaya ke a lefaseng lela Jesu wa mpitša o ntukedišaditše sebaka sa go dula dumelang o rialo ke morena o rialo ke Jehova ke se ke utlwile Jesu ga o mpitša o mpona ke latlhegile o re wa mpholosa ke a dumela pholoso ya gago nthole morena o ntlatswe o ntlhakodisise ke be motle le nna nkapese ka maatla wena ka sebele nthole sebe sa ka mehla o nketse mohale wena morena ka kwa lentšu la gago
le tswa legodimong le re ba lehlogonolo ke bakhu ba ba hwelang moreneng gobane moya o re eng a ba yo khutša ditapišego tša bona gobane mediro ya bona e tlo ba latela ntate ga ke sa sepela hole le lehae la Yesu o nthuse ke tsebe gore o lokile seo nkadimileng sona ga o re ke se bušetše le tleng ke tla leka gore o lokile ga o re ke lesane le ba ratwang go fetiša le mo ke tla leka gore o lokile le halefu le lebogale le kgaola tseo tsaka ke ntse ke sa leka gore o lokile o rialo morena o ne o nkadimile motswalle wa re putsa ka lerato le ge pele o e utlwile bohloko o entse thato ya gago ntataise Jehova ke mofokodi wa gago ke tsala maotong a gago wena mopholoki wa ka ke bipetše ke bohloko tlhologelo ya moratiwa wa ka a ke tsene ntate empa ke ikupelela maatla ntumelele hle ntate ke tiisetso le mamelelo ke gohle ke leke gore go lokile le ge go lokile ntate ga ke sa sepela gohle le gae la geso o nthuse ke tsebe gore go lokile seo ne o nkadimile sona ga o re ke se busetse le teng ke leka gore go lokile o re ke lesane lena dumelang ke a tsamaya ke ya lefatsheng lela Jesu o a mpitsa ga o ntukišetša sebaka sa go dula o rialo ke morena wa mašaka mina thoko o re ke se ke tla tsamaya leeto la mafelelo o re pele ge ke fihla pele ga gago Jehova o seke wa nteleka o re motho ya belego mosadi matšatši a gagwe ga se a makae mme o khutše ditapišego o tloga bjale ka letšoba a be a tlhotlorege o feta bjalo ka moriti ga ti tlheng matšatši a gagwe a beilwe palo ya dikgwedi tša gagwe e wene morena o mmeatše mellwane mme a ka seke a itshela o rialo ke morena o rialo ke Jehova anke ke tlabe sefela sa botho le toko ke tlabele morena ke wena morena e ke mminelago anke ke ithute tsela ya gago ya go loka go yona potšišo e le gore na morena wa ka o tla neng go nna ngwakong wa gago ke itshepelele ke le wa pelo ye senang bosodi morena ke modiši wa ka ga ke hloke selo o nkutamiša mafilong a matala o nkiša metseng a makhutšo o lapološa moya wa ka o ntshepediša mmeleng wa go loka ka baka la leina la gagwe le ge nka sepela moleteng wa moriti wa lehu ga ke boife bobe gobane o na le nna molamo wa gage le lepara la gagwe le nkwiša pelo o nkabela dijo manaba ka a ntebeletše o ntloša hlogo makhura senolo sa ka se tlatše la go falala tše botse fela le kgaogelo di tlo ntatela mehla yohle ke sa phela
gomme ke tlo fetša bontši jwa matšatši ke dutše ngwakong wa morena o rialo ke morena wa mašaba. Amen, moruti re a leboga betso. Ke kopa jaana ka gore jaanong re setse re beile bana ba rona mo dikgorong tsa matlo a bone. Ke kopa tswetswe a re boeleng ko morago ba e leng gore le wa ikitse gore go na le balwetsi ba tlileng ka bana ba bone hano mme ba le tswetswe ba tswiteleng mo ditilong ba tle go bona go felela ga bana ba bone. Ke a go kopa o ikitse molwetsi o foo a sa nna mo setilong mme o le mo go sone tswetswe mo sutele. Sa bofelo ke kopa ke khubame ka lengwele gore ga o sa modiri hano go sena sepe se se go tlhokang o boele ko morago ka gore ga gona ope yo o bonang ko tanteng ba lemeng ka dinao ba le leng gapele ga teng. Ke a le kopa tswetswe ga ke batle go bitsa ka maina ke tlabe ke ka tloga ka jela kgomo. Tswetswe betso ba e leng gore le bapile le setlhare se se foo mme o sa dire tiro epe e go tlhokang le hoo suta motswana wetsong ka itumela. Ke batla gore hela ka ke neela baruti tiro ba tswelela le yone rotlhe re be re na le go kgona go bona go siame. Ke a le kopa betso. Ga ke itse ba ba emeng gape ga tente fa gore a re lemoga gore re sirile batho ba ba ntseng ka mo tenteng betso. Ke a le kopa motho ga ka tlala e semetsi bona mphatlha lo e beye teng le tle le kgone gore batho ba tle ba bone ba ba ko morago. Ke a le kopa betso rotlhe re mo seemong se e leng gore ga re a se tlwaela mme a re sutellaneng. Ke a le kopa batsadi ba me bo kgaitsadi yaka ya bonnake le borre le bomme ke a leboga khwaere ya me e molemo le tle le kgone gore le bula phatlha go tanki ka le ba ba khwaere e tsamaela ka ga go ba ba palameng ka ga mong ka gale mme ke kopa gore le tle le ba beele sebaka ba tle ba kgone go ka palamela teng fo bitso. Mme se se tona se lo ka se dirang ke go boela ga morago go ka nna phatlha tota gore tiro e tle e diragale sentle. Ke a le kopa batswana betso ke le tshepa ke itse ga le batho ba go ratwa ba ba utlwang ba mokwena. Tanki. Jaaka motsamaisa tiro a ntse a bua bosadi a re nneng sentle baruti ba tshwanetse go simolola tiro mme ke a leboga re ile go thoma ka modiro wa rena ke kgopela attention ya batho ka mokana ga bona ka tlhompho ba re lofa baruti ba simolola tiro Watso ditshwantsho tse dingwe tse re di bonang ka ko ke tirelo ya phitlho e leng gore ya diragala ka ko motseng wa Thamaga e le ko e leng gore mokgweetsi wa base yone e leng gore e ne ya bona kotsi ka ko tseleng ya Mamatlakala ka ko Limpopo, South Africa. Re mona e le gore tirelo ya phitlho ya gagwe ya diragala ka ko motseng wa Thamaga. jaanong ga o ka iphitlhela o ntse moledi ga pele itse gore ga wa nna sentle mokona wetso ka tlhompho e kalo re ikodile ga e le gore re siame go raya gore re neela baruti go simolola tirelo mme ke dumela gore re siame ke gore re be re ntse a batsheba rotlhe le modumo re go kotseng go bua ga rona
a morena a re segogatseng le reng amen ga le re amen ke tlabe ke itse gore le nkutlwile ha re ntse ha batsi re didimetse ke gone baruti ba tla simololang tirelo a re direng jalo batsadi o bua ga rona a boeng ko tlase go utlwa le moruti a le nosi ke a leboga re a leboga rre baruti sebaka ke sa lona re a leboga rre program facilitators, all the bereaved families and their next of kin, His Honor the Vice President Slamba Tsoani, MEC of Health from Limpopo Province, Dr. Popi Ramathuba, Cabinet Ministers, senior government officials, including those from Department of Health and Department of Home Affairs, police commissioners, all members of parliament present here, Mahoshi Arena, Kudu Khoshi, Yabakwena Khoshi Khari Wabararo, different religious organizations all present here. Kudu Rileboga, Reverend Pants, Baba Refilo is sermon of the day, various dignitaries, Baruti Bakereke Echetwa ya St. Engena Christian Church, Kwairi Putero, Barisani Bamalapa Aquilo Busuku, Sitaba Kakakarejo, Hoto Yamudimu Raibelina. Ladies and gentlemen, we have gathered here today with heavy hearts, burdened by the weight of grief and loss. The pain we feel is raw, and the sorrow that engulfs us seems unsurmountable. Jwale ke na ya gore re tle re tšee mebele ya bana ba gabo rena re robatše fo mabitleng awe a lokišetšego gona. Nevertheless, before that, when I read from the scripture, it says, I have fought the good fight, finished the race, and kept the faith. At last, the champion's wreath that is awarded for righteousness is waiting for me. The Lord, who is the righteous judge, is going to give it to me on that day. He's giving it not only to me, but also to all those who have set their heart on waiting for his appearance. Khotso e be le lena. Ka mantšwa ba gešo, ke tlo mema batho ka mokana ga bona gore re tle re tšee thapelo ka tlhompho le boikokobetšo le boikgothatso. Ke kgopela gore ka baka la ge bana ba gabo rena be ba swere tsela ya go ya go modimo wa bona, ya go ya go tumelo ye bego ba e dumetše gore ba ye ba rapele gona. Ke tlo kgopela gore motsotso o re tlong go tšea wa go bea thapelo e re ge re tlo ba hlompha re bee thapelo ka fawe ba bego ba rata ka gona, ka fawe ba go ba inyetše ka gona, ka fawe dipelo tša bona di bego di ka gona, ka baka la ge le nako ya mafelelo ya bona, ka gore re ka tsogile ebile re ba bone, mara fela meboya ya bona re tlo fela re bona re gopola ka yona re ka se ba lebale. Ke ka fao e ka tlhompho ye kgolo le boikokobetšo le tle re ineleng diatlametseng ge re tlo tšea thapelo go ya ka tumelo ya bona, go ya ka the culture and tradition of their church. Ka bona a ke tšee palo ya lentšu le le tlong gore hlahla go etelela thapelo pele mo bukeng ya baefeso lona le balega ka tsela ye.
gore go phethege ile go dira ka Jesu Kriste mong wa rena ka yena re na le mafolofolo re na le botseno re kgolofetse re dumetse yena ke ka lebaka lewe ke le rapelago gore le seke la lapiswa ke ditaišego tšaka tše dinkgwetšego ka baka la lena tše le ka go ikgantšha ka tšona ke tšona tše dinkhunamišago ka matolo ke khunamela tatago mong wa rena Jesu Kriste yena tlhago ya botate jotlhe jo bo kago jo a bolela legodimong le lefaseng gore Kriste a ge dipelong tša lena ka tumelo le be ba ba tsimile go medu leratong kgotso e be le lena ka pelo ye feleletše go bagešo ka pelo ya tlhompho le re tlilego ka yona fa ka mokana ga rena go tla go fa farewell go bana ba gabo rena ke ka baka lewe Paulo mo go lengwalo la gagwe la baefeso a encourageago gore batho nkeke ba dire ka moe go nyakega ka gona ka moo modimo a ratago ka gona ka gore re khunamela yena tatago mong wa rena Jesu Kriste yena tlhago ya botatago rena jotlhe ka tlhompho bagešo I repeat with due respect I will request everybody to kneel down and let's all pray. Let's pray. Our Heavenly Father, wena tatago mong wa rena Jesu Kriste re khunamile ka matolo pele ga sefatlhego sa go modimo wa ka re tlile mo re tlisitše mebele ya bana ba gabo rena bawe o ratileng go tšea meboya ya bona go e boetša go wena legodimong modimo wena tlhago ya botatago modimo wa rena Jesu Kriste ke ba bagele ka mokana ga bona meboya ya bona re sa ile go ba pata ka moka ba lešika meloko le metswalle botlhe ka moka ba ba amegile go mo tirelong yekhwi e ba le bona tiisa meboya ya bona o kobatša tšotlhe ka mokana ga tšona ba tsebe go amogela gore go phethegile thato ya mong wa rena Jesu Kriste jwale ka ga ile a bolela a re bawe ba nthatago bao ba ntumelago ke tlo boa ka tla ka ba tšea ka o tee tše ka mokana ga tšona re leboga re di kgopela ka leina la modimo wa rena Jesu Kriste wa re kgwetse go sefapanong wa ka go sa felego amen. We thank you, ladies and gentlemen. Re ile go tswela pele ka tirelo bagešo pele ga mebele ya bana ba gabo rena batswadi ba rena go na le baruti ba ke bo ba tlong gore thuša go tla go boloka mebele ya bona ka moka re sepela ka ntho e tee ka mokana ga rena re tlo dira tiragalo ye ka nako e tee re swana ebile re tlo kgopela lena le tlo go ba theoša gore ba tle ba theoge ka nako e tee simultaneously ba be ba felele ka nako e tee gore re ba fe tlhompho ye e šišago jwale ka ge bana ba gabo rena ba tlogile e le bana ba go rata modimo choire ntše e leng sefela se tee one verse of any song re tle re kgone go tšwela pele. Ke kgopela gore lena le tlo go theoša bana ba gabo rena le ka khunama ka matolo la re theošetša bona ka tlhompho. Mong wa rena setšhabelo sa rena ke wena melokong ya kgale le nankgono wa mola dithaba di seo tša tswalwa wa mola naga le lefase di seo tša tšweletšwa wa mehla ye e senago mathomo mehla e senago le mafelelo
o modimo motho o mmušetša leroleng o re he bana ba motho boang gobane ngwaga e sekete mo go wena e ke letšatši la maabane ge le fetile e ke tiišo ya bošego wa ba go gola ba etša thobalo bosasa ba etša jwang ka bohlogile go sasa jwa mmela jwa taga jwa napa jwa pona mantšiboa bo a segwa thapelo ya ka ga e fihle pele ga gago mme sello sa ka o se sekegele tsebe gobane moya wa ka o tennwe ke mahloko mme bophelo jwa ka bo utama moleteng wa baku ke šetšwe ke balwa le ba go fologela moleteng ke etša monna yo a feletšwego ke lahletšwe gare ga baku jwale ka ba ba bolailwego ge ba letše mabitleng ba o sa ba gopolego bona ba o tlogelanego le seatla sa bona o mpeile fase moleteng maswiswing dikoting ke ribegetšwa ke mafula a gago ohle o nkgaoganya le ba ke tsebanago nabo o ntirile seila sa bona ke kgonyeletšwe ga ke sa tšwa mahlo a ka a lapile go hlaka morena ke hlwa ke go bitša ke isa matsogo a gago o nkaroganya le baratwa le bagwera le bagešo ka leswiswi mo nageng ya gago ka se go kwala tša sehlogo le tša tshwalalanyo le go thujwa di ka se hlwe di kwala melwaneng ya gago merako ya gago ba tla re ke bophologelo dikgoro tša gago ba tla re ke ditheto letšatši le ka sehlo e ba lona seetša sa gago mosegare ngwedi e ka sehlo e ba gona go bonegela e a tlo go ba seedi sa gago neng le neng ke ena morena yena modimo wa gago e tlo ba ena letago la gago letšatši la gago le ka sadikela ngwedi wa gago ka sakgwa gobane seetša sa gago sa neng le neng e tlo ba ena morena gobane matšatši a dillo tša gago a tlo ba fetile o rialo ke morena khwaere le ka isa godimo re kgopela gore go kgonega baloi ba malao go ka kgona le ka no ba le sa di tlogetšenyana alright le ka no ba le di beile moe re fetšeng pele le ka no ba le sa di tlogetše pele re feleletše ka tlhompho ba gešo baruti re tlo tšwela pele ka go zwala mebele ya bana ba gabo rena ka tumelo le ka tshepedišo yeo re tsebago ba bohle ke tlo kgopela gore o mongwe le o mongwe wa baruti mo pele ga mmele wa ngwana bo rena a be le mobu ka gare ga seatla sa gagwe re tle re kgone go zwala mebele ya bana ba bo rena ke dumela ke re ka mokana ga rena re ikgohlantše re tlo tswela pele ka tirelo ka tlhompho ye šišago e re ka ge modimo wa ikgethetše go tšea meboya ya bana ba gabo rena le batswadi ba gabo rena go e boloka go fihleng tsogo ya bahu re boetša mmele ya bona leroleng ka ge modimo a ile a re bogobe ba tlo buja ka dikurumela tša difahlego tša bona ya ba gona go boela mmung ka gobane le ntšhitšwe mmung o lerole mme sa gago ke go boela leroleng
ka mokgwa o jwalo re bea mmele o lebitleng mme moya e boela go modimo mo e tswa go gona empa re na kholofelo ye itile go ya gore ba ba dumetšego go Jesu Kriste ba tlo tsoga bakung ba tsogela bophelong jo bo sa felego amen ke a leboga program directors over to you with due respect Mosepedisi wa modiro o kae? Choir molodi o o godise ka ko. Choir ka ko. Aha, a o gorogile ke a lebogang khone. A o leboga. Re ya leboga baruti ba me ba re bile re tshwarang tota mo nakong tse dintseng jaana re a gomotsega betso mme re gomotsega ke kopa setlhopha se se ntseng se re gomotsa ka dipina tsa kobamelo dipina tsa go phunya legodimo dipina tsa rona tsa morena wa rona Jesu Kriste yo fodisang go folela ruri gore le tsweleleng ka kgalaletso betso bibele e bolela jaana gore kgalaletso ke yone sepetsa se se utlwisang maba botlhoko ga se moutlwisi botlhoko hela sa mo kgarameletsa ntle bibele e re supegetsa jaana gore ba itse ba dikwalo ebile gape ba e leng bana ba modimo e ne e re ga go le bokete a ba re galaletsang a ba tlhakatlhakanyetsang maba a sa itse gore jaanong gate go iragalang ka ke ne ke batla gore ba hutsagale ke ba ba galaletsa bana betso galaletsang Jehova ke ene motshedisi o fentse leso le lebitla re ipoka ka ene holang bana betso modimo a le segwatseng ke tsa gore ba leng gore ba re thusa se se tla diragalang ke gore ha borre ba sena go nna ba ntsha disipitsa tsa bone di garabe ditla go tla di kwa gore yaanong bana ba ba ga rona go katelwe ka tsela e tla tseng e le bohego mme ba ba ka kwano ba gore a ka kwano a bapile le mabedi a ka kwano e seng line e ka kwa ke gore di-line tse di ka kwano tse di tla dirwa ka pela ka nako e hela mme go tla nna le bangwe ka kwa ba leng gore ba tla thusa ka kwa gore le bone ba ka telela ene e ka kwa gore re ga re wetsa re be re weditse rotlhe betso mme ke kopa gore phuthego e hano e kopane le bakriste ba ba opelang ba re opeleleng Jehova ga na tshwanelo satane mo motseng wa rona o tshwanetse a itse gore ha gorena mowa wa morena jaanong ke kopa gore betso re ikgomotseng ka go kopana le bakriste ba ka poko modimo a le segwatseng le lona le ntshe di fela ha le batla go dintsha re tle re buledise ba ga rona mo borokong mmogo modimo a le segwatseng go batla o Wetso mo gompieno re sampe re le gone ha mo motseng wa
re opele le bagala le tsipa rotlhe re le mmogo ke yone kgomotso e re ka e bonang wetso re sampe re le gone ga mo motseng wa Molepolole mo tirelong ya phitlho. ba tla tsholetsa batho ba santse ba ipaakanya mme lona le ka tlhabaletsa ka ko ba ka wetso re wetso re sampe re le gone ga mo mabitleng a garanta mo motseng wa Molepolole jaaka re bona mo nako ya gompieno go re setšhaba se simotse go katela one mabitla a 44 mme go setšhaba se tsholegile yone phitlho e ka dipalo tse di ko godimo go tla jaanong go leka go katela ka bogego jo se ka kgonang mme ke dumela gore gongwe gone go katela one mabitla ga go kitla go tsaya nako e telele le ga le mantsi mme go le ba gona le banna ba ba nonofileng ba ba tla thusang gore gongwe go ka thusa gone go katela one mabitla one a 40 le bone mme yo mongwe bo itse jalo gore mo nako ya gompieno ene o bolokwa ko motseng o le wa Thamaga mme bone ba ba setseng ba tsholegetse ka kwano ka dipala tse dintsi gareng ga bone e le motshwarela tautona re raetsho Slamba Tsogwane le Mohumahadi mme Matsogwane ba gonega gareng ga matshwiti a tseleng mo motseng ono wa Mokwena go tla go wetsa yone tirelo ya tsatsi la gompieno e le tirelo ya phitlho ya ba kereke ya St. Agnes ba neng ba le mo tseleng ba ya ko malatsing a Paseka ko Moria ba neng ba na le kotsi ya koloi ko Limpopo mme ka bomadibadi botlhe ba tlhokagala ko ntle ga mosetsana a le mongwe fela mme go na le mona kwa gompieno tsamaya re ntse re tsaya melodi ya pina e ka kwano ya bone ba kereka St. Agnes ba ba opelang jaaka go ntse go tsweletse go katela one mabitla one ke tsaya gore go na le tsamaiso e leng gore ya dira ka kwano gore ba go a katela ka tsela ntseng jang ke tsamaya ke bone ba katela mme ba sa katela ka jalo ke tsaya gore gongwe go na le tsamaiso e leng gore e setse morago go dira jalo ka kwano mme e le tirelo e tseneng ke matshwiti a setšhaba o batswana ba ba leng ka kwano mme re dumela gore se tla tisa ko bokhutlhong dibeke di ka heta 5 tse ntse di sa le go thagoga yone kotsi ene ya bese ya bone badumedi ba neng ba ya ko tirong ya kereke ka matsapa Paseka ko
ko moria mme mo nako ya gompieno e le gore re bona tota setšhaba se tshologile go tla go leka go boloka bone ba ba leng gano mme yone melaetsa ya kgomotso e setse e radile go sa e buile go gomoditswe mo dibekeng tsotlhe tshwanetse go ntse go gomodiwa ba malapa ba ba latlhagetsweng mme re dumela gore botlhe ba amegileng ba tla gomotsega ka tsotlhe tsa mme re tla tsamaya ntse re tsaya yone gongwe e le pina e opelang ke bone ba ba leng kwano ba kereke ya St. Agnes. o felele ka kwano pele wetso e ntse e tsamaya jalo yone tirelo ya thuto go sampe go katela tota ka e le tiro dikatakata go teng di atumetse mmu o gaufi gore go te go nne bobebe gongwe go motlhofo go ka one go ka katela one mabitla one mme re fitlhela re le gone
mo seemong se re le mo go sone e ne se ka thata ga ope go bolokwa bone badumedi le bakereke ya St. Agnes ya ZCC ba go tlhoka lesego ba tlhokagatseng mo kotsing ya koloi ka malatsi a le a Paseka ga ba ne ba ya Moria ko kgaolong e le ya Limpopo mme tsatsi la gompieno e le go ka tota go one go ba buledisa tota go se bonolo mo go bone ba ba leng hano segolo jang bana ba masika le ditsala le botlhe ba ba tsileng kwano go amogela se se ka tswang se diragetse go se bonolo mme re tla tsamaya re bona gore e tla tsamaya e ka tsela e ntse jang go lerole mme ke tsa gore tiro e tla tsamaya ntse e boela mme re tla tsamaya re bona gore e tla tsamaya ka tsela e ntseng jang
ke se ke se bonang ke sa eng bana ba motse ba mmolelela ba re ya ga o ke kopa gore re tswelleng ka dipina ka ho betso re nne re kgomotse se ka ra emisa. That's what I mean.
go kopiwa boitshepo.
leboga bagešo ra leboga le boetse tiro e bokete ile ka re ke folwa lenaneo ka leluya ka ditlhanga re ra tloga di a tlhatsa mme ga bona gore ke tsane ga tle go na di ke gone a re obedi ditlhogo tsa rona le tlere tse ntšhwa modimo wa ga abrahama wa ga isaka wa ga jakoba motlhankana wa ga jakoba o kgaogile o heletseha mme ene a re ke tabogile lobelo
ke tlhaba le ntwa e molemo ke tshegeditse tumelo lesolo ga le ntsile mmele o thubega ga ke boihe gonne moana o tla nnotse ene o heletse ga modimo se ke pakane e re ka e raya leina ra re ebenesera modimo wa jakobo o re thusitse go tla go hitlha ka o gauga o gauge motlhankana wa jakoba ene o a opela mo legodimong indorela ka jakoba o re jerusalema ikhaya lam endilithandayo omveswanini umzamo wam sandiphumle kuwe singadikakumbisani itlhungunokufa sandiboni ikanana engunaphakathi ndakulongasela jerusalema ensha imzamo yam yophela ndakufika kuwe ga tsena ka kgoro ya legodimo wa serafimi le serafimi ba mo amogela mo legodimo yo ke lesole le le sotseng mo ntweng ya legodimo mo amogele modimo mo legodimong le kgwari ya gago e bonne e ke e nna kwa legodimong metsotlhe ga di weditswe re dikgokolosa re buisitsa mo letsogong la gago morena gore o di huparele mme o re subele mo diphikeng tsa tshwaro ka mana o re tlamele mo sakeng la botshelo o re bolokele ke gone ya tshwaro krasia ya morena wa Jesu Keresete lerato la modimo le kamano ya mao boitshepo di agele batlhanka ba ba gago ka bo sena bokhutlo ga moegelo wa gago ene a tsena mo parataeseng go nna o mmileditse kwa mmetseng korone ya tlhologone amen Haleluya. Boeditswe batsadi ba go tsamagela jaaka
mohau wa morena jesu o be le rona kaofela mohau wa gago jehova o be le setšhaba sa go kaofela le lerato la modimo le matshediso a moya mohau wa morena jesu o be le rona kaofela mohau wa gago jehova o be le setšhaba sa go kaofela le lerato la modimo le matshediso a moya mohau wa morena jesu o be le rona kaofela mohau wa gago
gompieno ya tirelo ya phitlho ya bone ba ba latlhegetsweng ke matshelo mo kotsing ka go Aforika Borwa, mme ke tsaya gore mo tiro tota e ne e tshwere ka manontlhotlho le ka botswapelo, mme go setse hela gongwe gore go phuthiwe se se leng gonega e be le gone go ka baruti ba ka segogatsa tiro ya letsatsi go bo go ka boelwa ko malapeng, mme e le tiro e tlhotseng e tshwere tota, e se tiro e nnye, e le tiro e tona e sekeng e diragale lefatshe la Botswana, mme ba le iphitlhela le bagane le go dira yone tiro ya tsatsi ya gompieno mo go lone letsatsi le la Saterdag. O ta itse re mo nako ya gompieno re bona bone baruti ba kereke ya St. Agnes ba gatela pele mongwe le mongwe a ya ga neng a eme teng go le pele, mme e le go segogatsa le go re go tsaya phatlalatso ya tiro e ya tsatsi le la gompieno, mme ke tsaya gore tiro tota e wetse tiro e dirile go simolola mosong wa gompieno go tla gompieno ana setšhaba se se neng se tsile gonega se dirile mo se neng se ka go kgona go robatsa bao ba ba latlhegetsweng ke matshelo ka one malatsi a Paseka mo kotsing ya bese e gapileng batho ba ka tshwara 44 ba ba bolokwang gonega ga mmogo le mokgweetsi yo le ene a na bolokwang ko motseng o le wa Thamaga, mme ka gore a re tseele go tswang ko moruting. Tautona wa lefatshe la rona ebile e le motshwarela tautona mo nakong ya gompieno ra motsadi Tsogwane le momagadi. Ke leboge mo palamente tona mo ofising ya ga tautona ra Kabo Nils Tshele Morwaeng, ke go lemoge ministera wa transporto, ke lemoge ra rona re rankamo, ke le lemoge bodirapuso ja maemo a kwa godimo, ke lemoge monga rona le beng ba medikgosi ba lehano ka maemo a lona le dikgaolo tsa lona. Ba gaetso gompieno ke letsatsi je legolo, mme hela ke lebetse go lemoga morutwana wa St. Agnes le ga mmogo mo go apegile le mo palamente wa kgaolo ya Takatokwane, mo palamente Luwe le mo palamente Motaosane, ka gore ba gaetso ha le itse re tlhakanetse bana ba bangwe ba tswa ko Takatokwane, ba bangwe ba tswa ko Thamaga, mme le kgaolo ya ga Kgosigadi ke sone se ke reng ke ba lemoge mo go apegileng. Ba gaetso ke re ke kopa maitshwarelo gore nako e be re santse re le mo mabitleng re tle go boloka ba ga rona, ga se ngwao ya sekwena, ga se tsamaiso, mme hela malaba kile ka bua ha re amogela batsadi ba rona gore re tle go dira dilo ka pharologanyo, ka gore tiro e ke tiro e masisi,
e batlang go dibelwa ke sone se ga gongwe re atleng re dira dilo ka ga re tlwaetseng ka teng le ka ga gongwe go re batlang go di dira ka teng mo tsatsing la gompieno mme ga re re gore mo batsadi re go bulela gore le go dira ka moso e be le melela ko lwapeng ka one re itla phakela mo Mokwena jaaka lo itse ba gaetsho ke letsatsi le legolo ke letsatsi le letona ba ntse ba bua ka nako gore nako e tšhaile mme boammaaruri ke gore nako ga ya tšha nako ga ena molato se re se batlang segolo ke gore re be re bona batsadi ba rona ba bewa ga gompieno ba bewa ka the dignity ba bewa sentle ka botswerere jo bo kalo-kalo jo ba tshwanetseng e le batsadi ba rona mme se batsadi re ikgomoditse mme ebile gape re ntse re gomodiwa ke batsadi ba rona go tswa ko pusong ga ke bua maloba ke rile e le letsatsi la ntlha ke ne ke le teng ga romelwa minister Morwaeng le tona Musi wa itshireletso ba tla gore bolela ka kotsing mme re ne ra amogela batsadi le monga rona ene motsadi wa rona Tautona o na atla gore bolelela a romela mapodisi a matona a romela bodirelapuso bo permanent secretaries dilo tse di a re nametsa re le Bakwena gompieno re utlwile jaaka moemedi wa rona ko South Africa yo a na le teng re utlwile ngaka Ramathuba yo nang a tshwaraganetse le ba ga bone mo tirong ye masisi ya go dira tsa tlhatlhobo mme ano re amogetse batsadi re tsaya gore re ntse re tshelela mo botlhokong re sa itse gore gate re tla hitlha mo tsatsing la gompieno le mme se re tshwanetse re se leboge re lebogele le yone puso ya rona gore e re thusitse thata ga ke lebolelela batsadi jaaka malapa a lekana le 45 dikesi tse di bonang tse di dijo le mabitla go ne go dira puso rona re ne re thusela ka ga re ka thusang ka teng mme tiro e ntsi e dirilwe ke puso mme re tshwanetse re leboge re be re tlotle ka gore go ne go tlotlwa rona re le Bakwena mme ha ne re tlotlwa jana re tshwanetse re tlotle le yone puso re supe gore mapalamenta a rona le one a ntse a eme ka dinao betso ba ntse ba re gomotsa selo se se ntseng jalo ebile ba ntshe mo pateng tsa bone ba ye go tshedisa malapa a nne ba bona go tlhokala gore ba tshedise jaanong batsadi ba me ke re Bakwena betso batswala betso a se re rutile sengwe gore re tshwaragane a re se ka ra kgaoganngwa ke seo ka gore ke bone ebile ke mosupi ke bone gore baruti ba neelana ba dikereke tse di harologaneng le ba mebala e harologanyeng tota re ba bone ba tshwaraganye le rona selo se re se amogelang ke re tshwarang jalo Batswana go tswa ha go ya pele mme ke rata ke leboge Batswana betso ba ba ntseng ba re ha ba re thusa ka ditsompelo tsa bone le dikompone tse di ntseng di re thusa ka ditsa bone ke re ra le leboga batho betso ba bangwe ba re hile madi le ko mahatsheng tota ba re hile madi gore re tle go thusanya mo tirong ye mme dilo tse ke dio tse di tlhokalang gapele ga Modimo e ka re Modimo o ka le thusa batsadi mme hela ko bohelong ke sa tse nako e ntsi ke ne ke re tona ko ofising ya ga Tautona Re Morwaeng ke rata ke leboge leadership ya Kweneng boeteledipele hela ba Kweneng botlhe ka tshwaragano ya bone e ntseng ba tshwaraganye ka yone e sa le re ka day one ba bangwe re tswa go batsa ko dikerekeng tsa bone ba patekeng re ba bitsa re re tla lethogeleng le gompieno jaana ba ntse ba mo tirong re tshwanetse re ba leboge
re leboge bomma Kamanakau go tswa ko local government le mme director Makgotlana maabane ntlhomotse pele kgaitsedi yake ke kopana le ebile ga mpone a re kana ke lebetse gore a kile ka ja ga e sa letsatsi le letswadi kore le ka bona boineelo jo bo ntseng jang mme ka lekalo batsadi ke rata ke le leboge batswana bese bopelotelele ba lona hela bo supa gore re mmogo ga o bona le sa le le tlile ha gompieno ga gona opo reng ke bolwa ke sukile akere ne le tle gore go motse ha ba bangwe ba batla go ngwega ba re tlala ya reng re bolwa ke sukile mme gompieno re ga re le mmogo nne nna le maikeelelo a go tla go bona ga bana ba lona ga masika a lona ga batsadi ba rona ba bewang teng mme selo se batswana bese jaaka ke buile re amogetse melaetsa mo go lona mo khutlong tse nne tsa lehatshe seo re tshwanetse re se lebogela thata gore a re tshwaraganeng go tswang ha go ya pele ke go leboge motsamaisatiro wa me ke le leboge batsadi ba me moruti wa me ke le leboge le tsamaise tiro e ka botswereng mme sa bogelo batho beso ga re tswaga re a ko malapeng a rona ko re a go tsang molaetsa wa bogelo teng ko re a go latolang teng ka thulaganyo ya rona ya sekwele mme ya baeng e tla gasiwa ke molao ke raya gore go tswang ga ka dijarata tsa rona tse di 40 le bone re a ko go tsone ko re a go latolang teng ka lekalo ke le lebogile hela lotlhe batsadi ba me ke kopa le nne le mosepele yo montle ga re boela ko mahelong a rona a modimo wa tshwaro a nne le rona baruti ba me ke le lebogile thata a modimo a nne le lona ka nako tsotlhe ke a leboga re ya leboga kgosi jaanong ke nako ya gore ke ne le moruti a tlatse tshegogatso re tle re yaanong re lebe ko re tshwanetseng go a teng ke a leboga moruti a o tshotse microphone re a leboga mosepediši wa modiro leboga le mantši wa bogoši ntle le go senya sebaka a ke kgopele khwaere ya St. Ignatius Christian Church e re epelele koša ka manontlhotlho a magolo ka mokgwa ba ka kgonago ba tla re ge ba sa e opela re kgopele ba ba ka kgonang go emelela ka maoto ba emelele ka maoto re tle re tšee kgaogelo mmogo ka tlhompho a re inamiseng difatlhogo tša rena re tswalele mahlo re tšeng kgaogelo ya mong wa rena Jesu Kriste le lerato la modimo le kopano le moya o mokgethwa a di be le lena ka moka amen wetso e tsamaya ka tsela e ntseng jalo yone e tirelo ya tsatsi la gompieno jaaka re bona moruti a na tsa tshegogatso le go tswala yone e tirelo ya tsatsi la gompieno
mme re bona jalo e le gore puso e lekile ka bojotlhe mo ka go kgonang go ta go wetsa yone tirelo ya tsatsi le la gompieno mme ke tsa gore hano re na le tona mo ofising ya ga tautona re ka ba morwaeng go ta go wetsa thulaganyo ya tsatsi la gompieno ka jaaka ne re bona puso e tshwanagane le morafe wa Bakwena go hitla bana ba bone tona mare ga more tshokolo ga tsatsi la gompieno ana re tiro e wese tona mme re ka gongwe re ka tsaya tshwelo mo go wena jaaka thusiseng ka teng mo motseng wa Bakwena. Jaaka jaaka re lemoga re bona gore mabitla ke ya go weditswe tiro e re sale re simolola ka di-28 ya ka re ntse re supa di-28 tsa kgwedi e fetileng ya April mme anong mo gompienong re kgonne gore re tle go wetsa tiro ya ka o bona mabitla a le ha a batho a le 44 mo garanta ka bokhutshwane re leboga Modimo mme go ntse ke utlwa gore bangwe ba sampe ba bua ka ga tona mme gongwe o ne o sampe o tswetsa gore o sampe re leboga Modimo gongwe ke tlhalose ke botsa hela gore ke eng se se ka tsweng se go etile puso gore e be e tsaya boikarabelo jo re bo bonang e ne e botsere mo dintshong tse tona re kana se lebale gore ko ofising ya ga tautona ko ofising e leng gore le nna ke dira teng ke romilwe teng go na le lephata le le bitswang la disaster management ha re wetswe ke siro re le lehatshe ya ka re wetswe ke siro sa mohuta oneo ya ka re supile gore la ntlha re nna le mathata a mohuta ao a seemo se puso ile a lemoga ka thotloetso ya ga motlotlegi mogolo re tsho tautona gore a mathata ke a leng gore ba Mokwena ba ka sa kgone ba le esi ke mathata a leng gore go tlhoka gore puso ne e tse karolo e ne le seabe ka goreng seemo se lebale gore kotsi e diragala ko lehatsheng le lengwe ka tsela e diragetseng ka teng ka seemo se e leng gore ka bokhutshwane go ne go le thata gore ba ga rona le go bona ba ga bone ga ne puso e sena seabe ba ka bo ba sa ba bona mme puso ya tsena mo thulaganyong tse molemong wa tšhaba ga rona se lebale maitlamo a rona le thulaganyo ya rona le pilara ya rona re le Batswana ya go nna tšhaba e kutlwelo botlhoko mme ga re tšhaba e kutlwelo botlhoko re raya re tsenya le puso mo teng yaka ne Kgosi Mahaladi a tlhalosa kana e sa le re hela ko tshimologong seru se sewa go bo go nna le thulaganyo tse di harologanyeng go beelwa madi mangwe ha thoko gore a dirisiwe go thusa batho ba ga rona se se diragetseng ya ka go ntse go supiwa dikesi tseo di bonang tse puso e di rekile ba ga rona gore bo ba kgona go tla ka kwano puso e ne a tlamega gore e ntshe madi mo malapeng a harologanyeng puso e isitse le dijo ka tsela tse di harologanyeng puso ka bokhutshwane le tsotlhe tseo di bonang tse a ke bo ditante ya ka itse gore gantsi ga re le ko malapeng ga re na le dintsho re hira bo ditante ga gona ga batho ba rona ba tsenyeng teng puso ke yone e ne e dira tse tsotlhe ya ka no bona re le ko stadium ya lo ditante tsele ke puso mme tla re mo nakong e sa hediseng pelo re bo re ya mo setšhabeng re supa gore madi a e leng gore a dirisitswe mo diphitlhong tseotlhe ke bokae ka gore re le puso we have to account re tshwentse gore kana madi a re a tshotse mo boemong ba setšhaba tiro ya rona ke go dira re direla setšhaba mme se moeteledipelo wa leha sela a se dirileng bo motlotlegi mogolo Retso Masisi ka go utlwela bagaetsho botlhoko go utlwela Bakwena botlhoko go ema le Bakwena go ema le bone mo pitleganong ye a sa ba hularele puso e sa ba hularele ke se e leng gore re le Bakwena ra leboga re leboga puso Retso mo mahatsing a mangwe ha o tsamaile hela ka mosepelo wa gago o ya kerekeng go bo go nna jana puso ga gona ga e tsenang teng ko ntleng ga o tsamaile ka thulaganyo ya puso go o direla puso mme bona gore tautona ga ka renya batho ba ne ba ile ka boga bone o ile a tlhomoga pelo a ba utlwela botlhoko
a lemoga gore o tshwentse go ema batho ba ba ga rona nokeng sone se ra se lebogela mme ke tshwentse ke supe gore ke leboge Bakwena ke leboge Batswana ka karetso ka gore selo se supile ha Batswana countrywide ba eme Bakwena nokeng ke tshwentse ke leboge maitshwaro a rona mo motseng wa rona mo Lepole bogolo ya motsatsing la gompieno le matsatsi a hitileng ka ha re ntseng re tla re tshwaraganye ka teng re dirisanya ka teng dikereke di dirisanya re dirisanya le kereke ya ZCC ya Lepoi e dirisanya le puso bodiredi ba puso bo bo harologanyeng bo eme ba ga rona nokeng ba e leng gore ke ba dirang counseling ba bereka ba tsweletse mme ebile nka go tlhomamisetsa gore counseling ga ya ema go a go tswelwa go ntse go counselwa batho ebile engwe e tsentswe mo maranyaneng gore ba e leng gore ba tlhoka gore ba counselwe online ba counselwe ka maharatlhatlha megala e tla be e le teng e leng gore ba ga rona ba tlo ba ntse ba thusiwa ka bokhutshwane mosepelo wa rona wa puso le ba ga rona ga o helele hano re tla tswela ka counseling puso e thusa ka ga ka kgonang ka teng ka ha seemo se ntseng ka teng mme ke leboga Bakwena ke leboga Kgosi Kgari le morago wa gagwe ke leboga baagisanyi ba rona ke leboga puso ba dikereke tse di harologanyeng ka ha tiro e tsweletseng ka teng e ntseng ka teng mme ke tshwanetse ke leboge thata mothusa Tautona o e leng gore ke ene mo gompienong a leng motshwarela Tautona ra leboga gore ba ile a tla kwano a tla go tlhola le rona ditiro tsa gagwe ra di dintsi tsa gagwe di dintsi gompieno mosong o na le ko ka ya le ko tsabong gompieno o tshwentse go ya tirong engwe gape ya puso le yone ka tsela o ra leboga gore a ba ile a bona go tlhokega gore a tle go tlhola le rona mo motseng wa mo Lepolole tota le botlhe ba ba ileng ba kgona go tlhola le rona mo tsatsing la gompieno ra leboga ga re ise re utlwe dikotsi dipe mo motseng ga re ise re utlwe gope o tseetswe sepe batho ba gaetsho ne ba itshwere sentle ke leboga Bakwena le baagi ba motse wa mo Lepolole ka re ileng ra tshwara baeng ka teng ka boleng ra leboga tona yo tota e ne e le tona mo ofising ya ga Tautona re ka bomorwaeng jaaka na garela a supa seabe sa puso mo go tsone go hitlheng ba bana ba latlhegetswe ke matshelo mo kotsing ya kole ko kgaolong ya Limpopo kwa Aforika Borwa mme makere go tswa mo go nna le badiri ka nna go mo Lepolole tiro re dirile go hitlhile batho ba le 40 gone ga re ntse mo Mokwena mme a le mongwe e le gore ke mokgweetsi a ba hitlhwa ko motseng wa Thama mme ka go rialo makere go tswa ko go nna ke bua le ko ntong kgaso ko dithulaganyo tsa BTV News Channel di tlabe di tswelelang ka teng mohau wa Morena Jesu o be le rona kaofela mohau wa gago Jehova o be le setšhaba sa go kaofela le lerato la Modimo le matshediso a moya itumile molomo a tlase e itebagantse le wena o ruang e itebagantse le wena o eletsang go rua e itebagantse le monana o hapogang e itebagantse le motswana mongwe le mongwe motswana o otlheng gore re rue gore go nna se se nnang re rue re ijese re rue re jese ba ba palwang ke go rua ya ka rona re rue re tume re rue re etlele go tle go rekoma ga rona re rue re rekise ko mahatsheng a bangwe re ruele go bua thulaganyo e ke e leng gore e tsile go tlhabolola ka ga re ruang ka teng go tsholetsa serodumo sa thuo ya rona le gone gore jaanong re lebe thuo e le kgwebo e le ga re ka hethang lehumo la rona e mo go yone thulaganyo e ke thulaganyo e leng gore batho betšhe ga Tautona a senona a e ribolola
a tsenelela ko teng gore e rweleng lo tla lemoga gore ke lenaneo le le magoboka, lenaneo le le sisitseng, lenaneo le e leng gore ka lone ga gona ope wa rona o yang go salela ko morago. Re mo mosepeleng betso, mosepele o motona wa go hethela Batswana khumo, Temoguendo ka Skalaka. Re tshwanetse rothe re tšhematšheme re tsene mo mosepeleng wo. Le go ribolla lenaneo le leng gore ka lone re te ra tolosa tse di ka ruiwang, ra go ira dijo tsa leruo ka go harologana, mme mo go tse tsotlhe re te ra tolosa gore di ka godisiwa jang ngwe le ngwe a tsona. Value chain development.